Kardom aphrangsi North East Today News kelang arat atum aphan seme kardom pipajir paniklo, kardom. Pini abirta thanbang nelimen Sami Mirdan Phangchopi, tangte non birta angton pen arjupon ik tha. Volongkom Aji along Johorlal Ingti alongle Mintu Das kachoraipidet adim katharlepon. Inut Karbi alongle along keche aso kachoraipidet adim along katharlepon asai kedengpon. Karbi atum keche kebe aso aphan longle kipi kachorek kenangsot kali pulote mo pijo pen ke nangchoraipidet athek. Sonsi Volongkom Aji along Johorlal Ingti amethang alongle along kedamtang arni ahut inut keche Mintu Das aphan kedoji aphan longle anam pilo. Bonta aphi Johorlal Ingti alongle kedo barim cheplangdetsi aphi thu Johorlal Ingti ahemphu vek alongle alongsi Mintu Das abang ahok he alongle patta cheselamdetsi kedo kepathirbomlo. Bonta aphi Johorlal Ingti abang ahokpet asai cheklemsi longle ahemphu vek Johorlal Ingti lapen hamphang asong atum cherapdun pen aron ateng pen Jangmipo niphai 11 arni pen ke Mintu Das aphan longle eviction mate katharlepon asai dengponsi angton pen tharlepon. News report, North East Today News. Case dopiklang, lake nelitum kevangji arni ta council kachari lapen 1959 laso Mikir Act ahin pen longle transferable aso Act ahin pen nelitum chesongponbomji. Lasi pini jasemet labangke kadokave asong atum anta kachiniponlo, alongtin ahavar ta lason athak kachesongpon padoponlo pu nelitum ahavar pini keche kebe atum pen chepajok unlongpo. Tangte labangso alongle non la eviction keklem laso ahemphu ke komatlo ne nangtum chingkon? Lake pinilo, Johorlal Ingti, alangli ke center, lasi ningkan ke-ong pen alangli aso alongle kenam et aphi, pini et aphi tame alang abang lasonsi dobom, midu ta pipe lapensi non ke ne longle pu alang abang chekrong. Lasi alang hala false pini sonupo dan potro hala aphrang la Ingti asangho kenamdun amonit pini hala ke non chevo-elo, halaso amen pensi alang nephan dan nangpi-elo pu kachekrongpon. Laso keche aso abang. Lasi lahai ahormu ta verify lap aphi abangke nelitum abangke pilo lake fake si kelongponlo. Tangte nangtum non la eviction klemdet pen aphi laso non la fake pu, non ason son lapu ahemphu kachekrong tap aphuthak nangtum kopilo akangsai pado-i ke? Nelitum ingsaiponbomlo, ako ritarlip ta ritarlipponbomlo, lason piniponbomlo, long ta longponbomlo, laso atengsi nelitum ako klemponbomlo. Lapuson thakthaksi langdamlapte Langpher ahavar along ke pen an keche kebe aso atum do lapen ajahak atum ke kevangmi atum ta do, lahai ke alongle amen ta ahemphu pu ta kave pen pen kachekrong atum ta do, lahai aphuthak ke nangtum pilo pupo ke? Laso aphuthak ta nelitum lasi jasemet la nelitum a-team pen ke lake ingtontelo, kaike ta tarliponbompo, ako methang a-Karbi atum kedukdet keboidet atum longle phelang hako pen chipidet ajoine non latum anta pajokponthupo, ako nelitum ajahak a-case ke nelitum dengponbomlo, lasi la mo ephrang kevangji arni si ako nangpachiniponthubompo. Laso along la ilitum Langpher a-MAC mate local EM pana cherapdun dolo la? Lake nelitum ke individual si, individual mane nelitum asong pensi do, lake nelitum nani political kachari pen toho, lahai mane nangketoi pu aphan kali, mate methang a-Karbi atum an chepajokpon nangji pu kachematha pensi laso asai ke kedengponlo. Kevangji arni tangke, athe non nelitum klemponbom, ritarlipponbom, ako evidence mokha ta longponbomlo, lapen ako process a-process ikbomlo. Ingdeng 31 SGB mahang kethek mate Foundation Day apharman Phuloni Circle angkang SGB atum pen Krungsai Amei padopon. Niphai 11 Phuloni Circle Office angkang Moje Kep SGB pen non kevangji niphai 31 Jangmipo chiklo ingdeng 31 SGB Association mahang kethek mate Foundation Day apharman Krungsai Amei padopon. Bangso amei along mei kachoripon mate mei kachepahemphupon Joysing Bey pensi mei pangchengponsi penang an SGB atum keduk kesung alamthe thanmumpon. Pen puthot non kevangji ingdeng 31 SGB Association Foundation Day apharman katalonponji aphan mesen pen pachunponji aphan chingvaipon. Lapen bangso mahang kethek mate Foundation Day adim arni katalonponji kehokpon ateng pulote non nangkeleji Jangmi achiklo niphai 31 Phuloni constituency keparlo Borsing Ronghang Mini Stadium Langrengthepi alongsi bangso ajaimek padoponpo pusi pherangke athengno along dunmaiphu SGB Joysing Bey ahin pen circle office kedo-an SGB atum aphan bangso arni chetongdun-et nangji pusi than pachinipon. Phuloni pen Arun Kathar report, North East Today News. Nelitum la tarik 11, nelitum sorkari gaonbura amei kedo, nangtum pherangke atum nangchetongdun apot ning aronglo. Lapen nelitum non kevangji May 31 achiklo ke la Phuloni circle si nelitum Function Day patipo, amang pathekpo. Lasi non nelitum laso pini chingvai abangke nelitum tangka maha, kecho kejun lahai aphuthak si nelitum chingvailo. Lapen ke protek la circle phli, Phuloni, Silonijan, pen Dongka, and pen Diphu, laso all sorkari gaonbura do-an sitame laso nangcherap nangchetongdunji aphansi nelitum Phuloni circle Vice President ahin pensi choningrilo, lapen ke nelitum ahin penta pachunji aphan ke un-an ke nelitum bor-ipo pusi neli la media athengno lam thansi neli lam thik-angton. Foundation Day kodak lo pati? Ding makin dak Phuloni aro lo, Phuloni circle kiko Ronghang, Borsing Ronghang arong, ladak Rengthepi dak si patiji pusi nelitum ning mathalo. Lasi neli lam thik-angton. তাৰমানে আজি আপোনালোকে আমাৰ ইয়াত আমাৰ সভাত উপস্থিত থাকি বহুত আনন্দ হৈছোঁ। গতিকে মোৰ ফালৰ পৰাতো ক'বলৈ নাই, আমাৰ চৰকাৰী গাঁওবুঢ়া সন্থা এটা আছে, 1994 চনৰ আপোনাৰ 31 মে' তাৰিখে গঠন কৰা হৈছিল। সেই তেতিয়াৰ পৰা আহি আহি আজিলৈকে 30তম হ'ব নংকে হয়, 31তম। 31তম। 31তম পৰ্যায়ত আহি পাইছে। গতিকে আমি যুঁজ কৰি আছোঁ। আমি ফুলনিতে, এইবাৰ ফুলনিতে ফাউণ্ডেশ্যন ডে পাতিবলৈ আমি যুঁজ কৰি আছোঁ। ফুলনি কোন জেগাত হ'ব? ফুলনি আপোনাৰ লৰিংথিপি। লৰিংথিপি বৰসিং ৰহাং। বৰসিং ৰহাং গাঁৱত। তাত হেৰি মিনি ষ্টেডিয়াম আছে, তাতে আমি মনস্থ কৰিছোঁ। গতিকে আজি আমাৰ মানে দুটা এটা প্ৰগ্ৰাম আছে। এটা প্ৰগ্ৰাম হৈছে মিটিং, এটা প্ৰগ্ৰাম আছে যে আমাৰ এই কামটো চলাই নিবৰ কাৰণে যাতে কোনো বাধা বাধিত নহয়, যিকোনো প্ৰকাৰে হ'লেও, কালেকশ্যনৰ পৰা হ'লেও বা যিকোনো কাজকৰ্ম ক্ষেত্ৰত হ'লেও কোনো বাধা বাধিত নহয়, তাৰ বাবে আজি ঈশ্বৰক আমি প্ৰাৰ্থনা কৰিছোঁ, এটা পূজা কৰিছোঁ আজি। আৰু পূজাও ভাল হৈছে, পূজা মই নিজে দেউৰী, মই নিজে পূজা কৰিছোঁ। সেইটোৱে আৰু। প্ৰতিষ্ঠা দিৱসটো 31 মে'ত হ'ব। 31 মে'। 1 মে'। Pini birta kelang si ington pon-ikoklo, dome thakme, kardom.